Haryana ni bagwi state level Buisu festival chini Gonda Toisago. Chwng phai sokpailaijak tini state level, 24th state level Buisu Gondasora playground o. Birat borok bangkha naidi, onek borok bangmani, ijang ijang ai se borok, ijang ijang ni borok phaisuka tini. Kebo photo bujaklaio gairingo. O jang aro pechang tangjak tongo, o jang khai state. Tini 24th state level Gonda Toisago chini bwswk rok borok bangkhana nini sombhabona? Nini opinion? Prai 2 hoite 2.5 rok wngkha. 2500 rok borok. Thango phaio, thango phaio, mansi chakliya ang je phai sokphaimani taklai to ani first time. Gari, gari free rok le. Hingke koita jora tini cholaina mela? Horilang. Horilang. Jeteba lang langya. Mister Miss Buisu bok mankha hingke paikha. Hingke Sanjamani paikha. Gamno choli tongna bole program. Onek, onek. Hingke khali, hingke khali phai tongo Dumasara go. Khali ar ma ronai. Khali Dumasara no chini khali kai, khali kai Silver Jubilee choknai. Takla kai mane semi final Silver Jubilee. Khali kai Dumasara final Silver Jubilee. Ei pechang rogo ta free doi maka. Makhaliya doi tani. Tani ke aro. Hor karo liya, hor khe ai kagoi, borok kabang khe obo tikiya na bile. Kaisa kaini dui jona. Dui jona, dui jona khe taisingo 9ta jora karo jar karo liya. Makhaliya doi. Chwng khe kani hinse oro kani hinse borok ni tasrogo nugwi phaimani. Oro kani hinoi. Makhaliya no? Makhaliya. Do, do. Pechango kanani bagwi line bachalaijak. Oro o saka go kagoi photo bujaknani bagwi borok onek naithotok khe kalaioi photo bujaklai. Pechang. Obo chini siri sitini simi agini chini dongoi ma dongoi pha. Oh, thik, thik. Finally, nungbo makan ang kang salai paikha. Ai do. Sana bai, kana bai, joto free khai rwnai. Nung excited onek oro kani bagwi. Finally, chwngbo kakha iro. Pechango, pechango kalaikha. Hamja, hamja. Tabuk nakhuljaknai time sokphaikha chini. Aro kangma borok line o bachajak oboni bagwi. Tola khe program choli tongo, ses. Line o bachalaijak onek pechango kani bagwi. Gairing. Gairing chini Gurudev Santikali. Aro mohan mohan purush rokni bumung rwjak. Dhananjay Tripura, Olindronal Tripura, Khusi Krishna Tripura, aro tongo Ratanmoni Tripura, aro tongo Shyamacharan Tripura. Aro roi rwjak chini Tripura somajni, Tripura dophani. Tamkwrwng, kerai kwrwng, yaki khiri. Emalai. Emalai yaki khiri, tamkwrwng, kerai kwrwng. Bo wngkha chini dologo tongo Mister Nonimai Tripura from Bualkhali. Chwng ainai chubani phaijak. Chini Jompuini tabuk bini bagwi mwtai mwtai miyagwi. Hello guys. Malai laikha, baigina bai. Mama baigina, masuk laikha. Aiya. Nok saya thwi walaijak. Wala beke ta singa. Wala beke ta. Nok sini. Aya. Ai sago. O jang khai nai di hindai. Bak bere malayo. No. Ga masara. No. Musician to ang bisi request kha. Who I am? Who I am? Chapiri, chapiri. Bye bye. Chini Tiprasa bai malaikha. Barijan matong kha tini. Onek aram wngkha. Ang to tini simiya. Tini last no. Tini last. Onek enjoy khaikha aram wngkha. Phaini bosor bo borok wngnai. Phaini bosor Dumasara Hokor Twisa Tolai Tripura. Bo dolai no tong, phai bosor khe chini Longtrai Valley sim manai. Hai. Thangnai. Tini bwswk rok borok bangkha na nini opinion? Borok wngkha na 10-15 hajar. Wngkha no? Onek borok wngkha, onek gamno phaidi, nai phaidi, phaidi. 29 ni bar nukula kha next year o. Tongmosora malai nok bai. Malai lai nai. Do, do, hambai. Ready tongbai na le? Ibo kaisa romantic song to. Ke joto kisa yapha horlai bini bagwi specially. Ar kisa khorang, ar kisa khorang. Hambai. Belai belai kheno hambai jotono. Bahai ma tongkha aro sopai. Nini opinion. Aram nangya diba? Aro khe bwrwi bo salai riya. Bwrwi bo salai riya. Do, do. Mela nan phaimani state level, ha? Boro. State level 9 phaimani, tabuk khai thanda nwnglaina nai tongo watermelon ni juice. Juice nwnglainai chwng tabok. Watermelon ni 50, watermelon ni 30. O Neha, baiyini. Hey. Basi mancha nan te hemani yang na tes chariya. Hajil tongo bo kisa. Char na khe te masa, char na khe te na khe te masa. Neha. Okay, thank you so much, jotono belai belai khe hambai ba jotono. Puila ono okra chakra, ani sak chalai, jotono ani khajai, Khatarang kha. Watwi khai mela nosto, ses. Joto khalbai kha. Prize no somoya, pai chai. Ang abo chalano kiss khaya, bwrwi se kiss khayo. Joto ses, omo khon. Pura borok. Miral, guli mar. Guli mar, ki mar. Rangchak rok bo khalbai kha, pura. Pura pura wnglai kha. Ani rangchak rok khalai thangkha. Thwi rok khalai kha. Audience, paikha, thanani bai program paiyakho, poraikha, joto program paiyakho. Naidi pura khali ong saka, aro koyek jona tongo, 50-60 jona bolte, Miss Buisu bai Mister Buisu ni bagwi naising lai tongo, tabuk tisai tongyakho. Engo nai, sobo siti nai. Poraikha chwngbo baireno thangsinai hinwi chongwi tongkha. Thanani bai ready. Khlaijaknai. So, tongma tongma ready wngwi bachalaidi. Aro joto audience rokbo request khinai. Joto jate, joto tongma joto khe chiri mokorok khe lamsoknani bagwi. Thangwi je pura dorang mano koli sini waisa sari jora. Audience ready tongdi aro kosa. Ari phina yasuk. Tok saklai yani phai tongo. Aro khe khe nogo thangsinai chwngbo paina naikha program bo. Phiyalai. Audience, irini bisingo sadi sero winner wngnai. Mister Contel, Contel, ani siring kable pronunciation of Sadia. Mister 2025 Miss North East. Hambai. Ano halai keha photo bo nai kwrwi. Bwrwi naithok naithok no joto photo bo, ano halai keha photo bo nai kwrwi. Sala sitra ano de photo boya. Ha? Bini bai. Hai de khlainai sini sathanya sani bai.